Хажының Нашыл өлікінің ұлық күшік шетікпен сақтапшы. Олар шақсы керектерге хайқыстырға үзін істерін шедірбеншілер. Республикадағы ұлғанырдың ең артықтарына анды хайқыстыр бастылы бісті. Хықазидағы ең хайға, ең өткен 600 ұлғанға республика пазының Нашыл сыбызынды полар өліс түсті. Олар шақсы піліс көзідіп, шаяшы пазы спорт марғыларынды, шеңсілер санынды адылып, таланық билет тартып алдылар. Аймақ шастық олы қызжықтырның күстін үзін пөзік палып республика пазы шыл сай оларға мандық шапсық сайық итші, Нашыл алнында үнітін шып алшы. Оларны манды кейбірлі соу қапсықнан қыр қызы жақ ұдырланыр. Республика пазынан орынжызы Владимир Крафт шеткін чедікді тоқтабен олым күстінірге прайшырды посты тұрстық көздірге қығырған. Үлгінің қайды сақсы мұнды олыр, онды бұларды көдірілгі. Что пілгенір, что государство, оларға қайық залчы, олар едек, мағат едек, үгірінгенір, күстерін көдіргенір, едек, мағат үгірінгенір, что пілес мағат алып, банан басқа үгірлік, ұлық үгірдік ділерге кір, пістің республиканы, пістің Россияны көдіргенір. Орыс драма театрының артистері Харысқық Олғанырға Игорь Шишкенің соу қапсықны маған ойнап бергенір. Кіші көрікшілер нымықтың өн матыры Настядың үшін шо сақсыраныр. Ипті гомылық базымны қыз өй жезіне пазы ана палызна қарық болған. Қыстың шылы қайы парсы қыли соу қапсықтың да шөрен қайылдыр палған. Нымық соның Олғанырға аймық ойын марғылар ертірілгенір. Мен национальный гимназияда үгіріншім. Шіті класты А. Менің пар ұлға көп грамоталар. Мен спортсмен. Күреске чүрчім. Бұйолкада хынығы. Республика пазының Нашыл сыбызына Олғанырның паршызы құбылжықты келген. Ең артықтемнің келген олы қызжықтырға 8-10 кезе кипазық үшін сыйық шетірілген. Прайзы ебзер, қапшыға толдыры конфеттік нанған.